Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso ta parade hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di minggu pasapuluh dong Trinitatis tanggal 2 Oktober 2020 imana tersurat di buku panurirang Yesaya bidu 5 ayat sada rodi ayat pitu dohot topik minggu di halomoho jahubadu uhum dohot hati goran. Tuhan menghendaki keadilan dan kebenaran. Hujahama di kita songonoma di dok hatani Tuhata. Maret de maaun waeng taringot tu hasiaku sada edeni haholongaku taringot tu porlak anggurna. Mar porlak anggur do hasiaku dipusuni sada dulu nanapu. Jala dipakuri, jala dijoputi akabatu siani. Jala disuatu lopok nadinggat tu si. Jala dipauli sada tukup di tonga-tongana. Jala dihali sada pangilangan di bagasan. Paimahon parbue na tonggi. Hape na asom di tubuhon. Atau kamu isi ni Jerusalem, jala hamu bawa sia Juda, wa uhum hamu ahu dohot porlak anggurhu. Tung aha dope si bahenon niya tu porlak anggurhu, nasohubahe tu si. Buasa sai hupai maima parbue honon na parbue na tonggi hape na asom do di parbue hon. Ope pabotohonokku matuhamu si bahenokku tu porlak anggurku. Upatokku ma hadang na. Asa sudah digagak binatang. Lohauku ma parikna asa dilutak. Bahenokku ma ibana gawe halongonan. Asa unang diratingi manang dipakuri. Asa tubuan suga dohot sihupi. Jala dohonokku aka obun asa unang mangalehon udatu ibana. Alai porlak anggur ni Jehovah Sebaot ima pinopar ni Israel dohot aka bawa sia Juda. Suasuanan hasudunganna. Sai di paimai mauhum hape idama pangarupao do. Hati goran hape idama anggu-hangguk do. Ima hata ni Tuhata. Di hamua kadongan saha porsiaon manggobarhon manang mapartudus ngulu ni sada-sada halak tuhau manang parbue nunga apalato hobe. Ay Tuhan Yesus pe didok do songoni dipartudus do pangalahu ni sada-sada zolmai tuhau manang parbue. Taida maju aka ayat na ditoruon. Misalna di Matius 3 ayat 8 didok disi perbuiho kamuma natama pabua naung muba rohamuna. Jadi pertobatan ni dipertudus tu perbue nadenggan. Di Matius 7 ayat 10 sahatu ayat 10 sia perbue na do tadamuna nasida. Tung dapok ma putih honoton perbue ni hau anggur sian buluduri manang atajau sia ribang ay maperbuihon nadinggan do nasahau nadinggan alai matuarwado perbue ni hau nasohasea. Jadi songon ede ni halak bataki dang mungkin disuan hapudung gawe apokat tu buate. Di Matius 7 ayat 20 asasian aka perbue na do tadomuna nasida. Jadi mengenal seseorang tadau may bana sian perbuena dus songon hau rupani molo tabereng hau nakso tatadahian hawi aleduk taberek perbuena bodo gabe tatadai bana. Di Lukas 3 ayat sia ope sitabau do nasahau nasomat perbuihon nadinggan jala sidabuhonoto do tu api. Bahkan di Yohanes 5 macetak kas do didok disi Yesus do hau anggur natutu. Jadi nang Yesus sadiri pe dipertudus do diri na rupane tu hau anggur.
Lausidon waeng na taida di bagas sa trupukon, di gobar hodungulu ni bangso Israeli, pangisi ni Jerusalemi, akabawa siya Judei, manang pangalaho ni bangso itu hau anggur na sinuad di sada porlak. Hau anggur gabi gobaran na favorit dui daud di Bibeli. Ra di saping godang perbuena, tabu muse deina, jala godang manfaatna. Imara sada tujuanna, manang sada alasan asa gabi gumodang taida ditudusun tusi nguluni jolmai. Hama kadongan molo nidok nakin nunga apala tepat betudosani ay nasipata do binigi aka parjamitai pamurah-murah hudo na mabahit tudosani jala pamurah-murah hu mapartudus jolmai tu sesuatu bahkan dangalang-alang rupani mapartudus tu binatang manak pahapahanan. Nanaing dohonon dangapala tepat tudusan nahi. Bui sajodo sitong alay dakpas manang dang tepat pa miakonon na. Taboto do akadongan siyan na julo sa hatu sederion dangadong hadumuan ni huting do bagudung. Nina perjamitai marupani di jamitana. Molo pajup pak kuting do bagurung mamitor dilili hutingi dui. Jala molo nunga dapok na ololo laus dia lakon. Alanido sahatu sederio dangadong hadumuan ni huting do bagurung. Nina perberitai marupani di beritana. Alai manang nabohame di sedetiki pajupang mahuting do bagurung. Dang masih lilian. Malah gabe mardongan. Bahkan ditiki mangak kutingi rodo bagudungi mangalang deba sian panganan ni hutingi. Dangadong be nama sililian. Akur mana sida. Manang na kebetulan manang dang apala binoto. Na pasti akur mana sida. Nina perjamitau marupani di jamitanai. Nagabe persoalan ditudusanon. Na nina perjamitau domuse. Songoni mahitan yan. Naung lilikyad ang masyaluan, ba masyaluan ma. Unang be masiharatan, doho masililian. Ninna. Haruhuting doho bagudung buhay akur. Ninna muse. Marga dunia jol mana mabigi, jemaat na mabigi, alay mangihut to na hurang tepak do. Molo gabi itu dosan na. Isi mahuting na. Jala isi bagudung na. Najulu macay bahak do aka cerita rakyat na gabi bacaan niya ka danak sa tikii na mamaritaho na kabarita niya ka binatang na buhay makatay. Isarani kisah ni gajah do semut, kancil cerdik dan buaya, bebek buruk rupa, semut dan belalang, termasuk kisah harimau yang berdua terlebih dahulu sebelum makan. Macay gudang dope. Seolah-olah aka binatangon buhay makatai songo jolma. Alay na gabi lusu, mulu gabi didokdo, songo ni mahitain na. Songo dia, songo kuting, songo bagudung. Isi mahuting na, isi mabagudung na. Dak pasate, atik petoho manang sitong ceritai. Ay gudang do na sitongon, alay dak pas. Contoh rupani sitong do buru-buru mamake rok, sitong. Aledak pas mulu bawa mamake rok. Sitong do bawa merkumis, sitong. Alay hurang pas do mulu burua merkumis manang marjenggot. Cukup mahola di drama Natal, aka ina merkumis do marjenggot. Hamwa kadongan, nunga tunga pala tohobe tudusan manang gobaran na jupak kita di bagasa turpukon imahau anggur na sinuan di porlak na digobarhon tu pangalahon ni bangso Israeli. Porlak angguri ima gobaran di bangso Israel pangisi ni Jerusalem di dok diturpuktai jala napuna porlaki ima debata. Hamwa kadongan molo didok hau anggur ado nataharapon sian hau angguri.
Manghihuto nau paling tidak adong opat na taharapot siya ni na parjulu tubuh doh denggan. Jadi mulu disuan hawanggur manang na haudia peitahe. Ba taharapo do rupa ni dukta suan tubuh maibana doh denggan. Totuna padua hon dakola tubuh ikut diperbuih do perbuih na godang berbuah banyak. Dak suku polang godang. Tutu taharap podo merperbue na tonggi merperbue na tabu. Da godang do hau manang perbue godang dunia ramos dunia nalai dang merdaya lang. Tutu na paupaton ba kita mengharapkan liling mengulu ate. Dakola sa musim rupani dakola sa halipanen. Buhadwa sa Jupang na upaton. Tutu si pemilik kebun akan berusaha keras lau paulihon porlak anggur nai. Payason. Pasisihon akan narotak nabui menghambat pertumbuhan ni hau angguri. Mabahin hadang na asa unang disegai pangago. Majamoto siya nakahama nabui manigai hawi. Dohot aka usaha-usaha na asing dope. Pokoknya si empunya kebun akan berusaha lau pauli-ulihon porlak nai. Ang giat menghasilkan buah yang banyak dan manis. Segala upaya akan dilakukan. Bahkan bila penting mabahe pejaga di si. Jala berharap dotong par porlak angguri akan menghasilkan buah yang banyak anggur nai. Idua sama mitor dibahen ditongani kubun nai sada pangilangan. Idu nakin na taida di bagasa trupuki. Suasongoni manuaing na taida di bagasa trupukon debata jahuba na puna porlak angguri berusaha lau paulihon porlak anggur nai ima bangso Israeli ang giat maperbuih na denggan. Taida majo di dok rupani di ayat 2 dipakuri jala di joputi akabatu siani jala disuaton lopok na denggat tusi jala di pauli sada tukup di tonga-tongana jala di hali sada pangilangan di bagasan pai maho perbuih na tonggi hape na asom di tubuhon. Tutu kekecewaan ni parporlak di hau na sinuan nai dadaholan na somar perbuih na gudang. Kekecewaan na ubal ga ima molo gabe asom do perbuih na ni hasil honna. Ayarong do hau ramos donian alai dangadong na buyal langon. Gudang do perbuih na alai asom na soina ma. Songo mangga. Yesui songo jabu manak songo rabutan. Ramos donian alai dang merdai perbuih na. Nunga dengga di pauli de bata bangso Israel. Alai gabi akka ulaw na sosumado di ulan na sida. Isarani perbuih na kiningan gabi na asom dihasilkan. Isi na so kecewa ate. Hita majonwaing di posisi i. Isarana rupani nunga berusaha hita mabahin na dingga tugelekta. Songon edde ni situ morangi. Hugugu pe macare. Lau pasikolahong geleki. Nita. Habis tano mahiyang dohot tano maraik lahu memperjuangkan ibana. Hape gabe mangago. Orang tua dia na so kecewa songoni. Sadidok kuliah hape naung asing diula. Ngatingkat piga huamang nina bapak nai siakuta roy bana mado tingkat tolu bapak. Ima didok ibana. Hape mulak may bana tuhuta tau berunai. Nunga menugudak danak. Jala adong burua di lebunga. Roma bapak nai patakason. Unang jo di doko tingkat tulu honimu. Hape nga adong dakdana. Ado maksudmu. Nina among nai ma rupa di patakason ibana. Roma anak naon mengelusi dengan entengna. Maksud tu bapak tingkat tulu ngagawi tulu bihamin wai. Sada pa hopum jala sada pa rumeh. Idok musema tu geleng naon asa dicium opung nai. Hati-hati ni sima naso malengleng, mamereng, dohot mabigi si songoni. Hamu kadongan sa sitong na dakolasian hala Israel diharapo perbuih na gudang dohot na tonggi. Sian hita piaka naong hinokom jala tinubus ni Tuhani dihirim doa ka perbuih na gudang dohot na tonggi. Dang boy persuadota
nunga dibahit jahuba tu hita kana denggan. Songo porlak na hitaon, nunga dipauli hita macai denggan. Marhitei tarpai madu jahuba diperbui na denggan, si patudu honota marhite pangalaho dohot ngulut taon. Molo di bagasa trupukon didok hataridan ni perbuin atong gi ima uhum mangulahon uhum dohot hati goran dada kelaliman dohot keonaran. Unang kecewa tu hatta tabahen unak sangamuruk ibana alani saita perbuihom ma perbuin na gudang dohot perbuin na tonggi asalas rohani jahuba marnida hita asa unang kecewa ibana tuaka naung hinokop doho naung tinubus nai marhite mudarni anak na Tuhan Yesus Kristus naung mate di hau pinur silangi menubus sita jolma. Alani saita ulahon jalata halomohon maka nadingkan maka lomohon uhum dohot hati goran ido na di halomohon debata. Mangulahon uhum dohot hati goran ido di halomohon debata. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na kubege hami. Pasu-pasu mai asa di perbiho katami perbue na denggan perbue na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.